No Mamma quando è grande Gio E' più grande della barca di due volte almeno Che nasce che ha Guardate la coda dov'è Sarà altri 10 centimetri Potete s'affianco Questa semina acuta è uno spettacolo esagerato Guardate quanti paracidi poverina E tu gira Va buttando chissà cammino a barca E tu gira andiamo a spettacolo, c'è una cosa, c'è una cosa, c'è una cosa, sai che spettacolo? perché si mette proprio a piombo, e te ne hai una pezza? ormai si trattava la pezza in gira la via comincia a correre, proviamo i miei cocolla bello, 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 bello proprio ok, ma faccio un po'